Wani ukuxesha. Kwabantu abahlala kude. Efana na Shadow Springs. Singayibali. Kodwa ke azama into yokuba singabikho noyinde esawuthi siyenze. Ingakumbi xa ikhaya lamagalela nebandla lisinike inyhweba yokuba sibe yinxenye yokuhlanti wanamhlanje. Ingakumbi ke sinikwe lo thuba into yokuba sibe lapha okuhlanti wanamhlanje. Into eza kwenzeka sizawucela bonke abefundisi nali bantu basondele beme apha emva kwakhe okamagalela ongekabindile kodwa umfundisi beme ke apha emva kwakhe sizame nje ukuncedisana abaselungelweni bangasondela abaselungelweni ukwenza into yokuba sisebenzisane lo msebenzi ayingomsebenzi womntombi kuba silanda unyawonye. Bawo France ndawucela tatam ezikabawo umagalela uzibeke phezu kwakhe uzithandazele wagqiba kuba zizo zodwa ezizawudlula emthandazweni phambi kokuba azincede ezasejet nasetruwets azidluli emthandazweni ukwenzela into yokuba xa izawuqala le ndlela ayiqale ngelizwi elingumthandazo. Uma ke ivesi yokugqibela noba kukweliphi abefundisi bekhokhelwa ngokafrance nethandazele ezimkhulu.
usondela kule ndawo ukuze ngixhake omnye ozoba ngugxa wethu. Ngixhake omnye ozoba ngugxa wethu. Mntakasamela xa sizawuphuma ndingumntu omanikuduka akufumana ithuba. Ndenzela into yokokuba ikhaya lakamagalela xa kufika ithuba lento yokokuba angayi ekhaya ngento ezithile kungabikho magama azawuthi yile nto uba unxitywe ngumntu ongagodukiyo. Ndenzela into yokokuba zingabikho nto izawuthi unxitywe lijika kakade. Xa ndifumana ithuba uba wethu ndiyagoduka takamadotyeni xa ndifumana ithuba ndawukhangela amazwi ke uba sizawuphuma ukwenzela into yokokuba kungabi ngathi sihambisa intombi ikhulelwe emzini. Rhona ndiyakuwe nisame ngolo hlobo incwadi kaHezekile ngo-22 kwa-30 ndiyafuna kubo indoda engaba lothando phakathi ime ethukeni phambi kwam ikhusele ilizwe. uThixo yedwa ngonyana wakhe nomoya oyingcwele amakawasikelele amazwi bavume bonke abakholwayo ngathi amen. Sizawuphuma mntakadotyi ngalamazwi siyokhangela indoda ezoba luthango ime yagqiba ukuba luthango ime ethutyeni ikhusele ilizwe maxa wambi ikhusele ibandla. Loo ndoda leyo asikayifumana apha endlini kodwa kungenzeka into yokokuba xa sibuya phandle sibuye nendoda ezoba luthango kweli bandla, kodwa hayi nje kweli bandla kuphela kodwa kumabandla onke jikelele kuba izobe ingumfundisi. Andazi nokokuba uyalazi luthango okanye wazi na umsebenzi wothango, okuba uwazi uzawuwazi namhlanje. Uma ke sibande loo ndoda. Hosanna